Abih bang mĕt wa khua mơdơ̆ng ƀuôn sang khăp jing tơlơi mơđung tơlơi yit lê. Ră ruai mơ̆ng anih Việt Nam kơmơi hmâo mă gah anih tring Đăk Đoa. Hmâo ƀing kơnuk kơna Yuan hă anai lĕ pơƀut ƀơi anih tring Đăk Đoa tui sem ƀing tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kiă kriê, laih mŭt mơ̆ng lăm sang dŏ kiăng jơnum hrŏm kiăng huĭ hmư̆ hiư̆m pă tơlơi pơhiăp. Pơtô pơhiăp Ơi Adai, dŏ kual hơjăn. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, či ƀơi lĕ. Tui phrâo hrơi tơm brơi, kơmơi mơđung đĭ mơ̆ ta ih ƀuh. Phạm Thu Hằng, ñu lĕ Mi, ƀu tŭ ư kơ bruă hăng tơlơi ñu lĕ, tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn tơlơi ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, ñu lĕ mă mơnuih lơi lŏn phiăn, lŏn čar Việt Nam hmâo tui gưt laih, hăng tơlơi phiăn mơnuih, ñu yua tự do nhân quyền laih, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do tôn giáo laih kơ ñu lĕ. Samơ̆ anŭn yua hơget lĕ ñu dŏ wê. Ñu lĕ Mi lĕ ƀu hmâo ñu yua sem klă ôh tơlơi phiăn lŏn čar Việt Nam. Anŭn ñu lĕ. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp mă mơ̆ng lơ 25 blan 8 anai, laih dơ̆ng arăng trŭn, laih dơ̆ng djăp hmâo 42, yua 24 quốc gia kiăng mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, mŭt tơma kơ tơlơi pui ƀơ̆ng, laih dơ̆ng tơlơi čuă ngui, laih dơ̆ng lŏm ta arăng ban ngành arăng mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ñu pŏk amăng ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi găn ôh. Samơ̆ tui ñu lĕ tự do tôn giáo, tui ih mơi hmâo sa video anai, lăm hrơi juh tơm brơi. Kơmơi hmâo mă, lăm lơ 24, anai lĕ jing lơ 25. Hiư̆m pă ih ƀuh, kơ tơlơi anai ñu mŭt tơma, ñu lĕ tơlơi đaŏ, kiăng kơnơ̆ng kiăng tui Đảng Cộng sản Việt Nam chấp nhận kah tơlơi đaŏ anŭn brơi tơlơi rơngai. Anŭn anai tơlơi đaŏ či ƀơi lĕ, tự do tôn giáo, tự do nhân quyền lĕ. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ. Tui kơnuk kơna anai lĕ, tui kơmơi thâo ƀuh tơ ñu lĕ ƀing ră ruai lĕ ƀing mĭt video kơmơi. Ƀing anai lĕ quê gốc kơ ñu mơ̆ng Thanh Hóa, Nghệ An. Ñu kiă kriê ƀing kơpul đaŏ kơ anih kring Đăk Đoa. Anih tỉnh Tây Nguyên ta, kring Tây Nguyên ta. Ñu găl mơ̆. Yua hơget ƀing mơnuih Yuan dŏ mơ̆ng anŭn ƀing gah hơdip tơma ƀơi anŭn ƀu kiă kriê ñu mơ̆ng miền Bắc dih ñu trŭn pơ ta. Nao wê ta anai ngă sat kơ ta, hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi đaŏ anai. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video ƀơi tlôn anai mĕt wa. Anai. Anai anai. Ƀing gơ̆ glăk jơnum mơguah anai čuh mĕt wa. Đó, bà con mình cứ thoải mái nha. Đấy, cứ nói chuyện thôi, có nghĩa là đang cái thể hiện cái nhu cầu, nhưng mà mình đang thể hiện cái nhu cầu tin tưởng nhưng mà vẫn chưa đúng. Đấy, không phải là nhà nước cấm. Đa dŏ mơ̆ng dih kuai nao. Ƀing ñu mŭt pơ lăm pă čô tơ ñu. Sơkai anai nao, pơriu răng kai hek tăm ƀơi yơh. Anŭn kơnh hmâo sa čô pô rah bơnai tơña ñu hiư̆m pă ih ră ruai kiăng tah ră ruai ñu lĕ, ih tơbiă kơmơi kiăng jơnum, yua lĕ ih hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ kơ jơnum kâo dŏ hmư̆. Ih lăng mĕt wa, công an anai. Đấy, đúng rồi, mình đang nói chuyện đấy. Không, mình đang bảo là đấy, mình đang bảo là mình đang nhóm là sai pháp luật. Một người nhóm có bởi là nhóm sai pháp luật. Mình đang sai pháp luật mà chính quyền, công an đang cũng giải thích cho mình đó. Nha, đang cũng giải thích cho mình hiểu đấy. Ừ, đấy. Nhóm anai lĕ sai pháp luật, ƀu brơi, ƀu ƀuh, ƀu brơi, yua lĕ, ñu dŏ mơ̆ng lăm sang tăm ñu ngă, ƀơi yơh. Ƀơi yơh. Anai ñu mĕt wa, ih lăng yơh, chúng ta anai ñu anai. Cái nữa nha, mình nói nha. Quay mình thì được nha, nhưng mà việc mà đăng tải trên Facebook hoặc các phương tiện thông tin đại chúng về cái hình ảnh của mình ấy là phải được sự cho phép của mình nhé. Nếu mà không cho phép, ƀu ñu nao pơ sang ta ñu, ñu quay video hiư̆m pă ta cho phép ta ñu hă. Là bên, là phòng an ninh mạng, tội phạm công nghệ cao họ sẽ xử lý mình nhé. Đó, đó là mình nói trước nhé, việc quay ở đây, ở trong máy thì được. Nhưng mà việc đăng tải là, ủa, đấy, quay bình thường nhưng mà không được đăng tải. Đăng tải là phải xin phép. Ừ, rồi, thì mình nói trước, mình nhắc nhở. Mình nhắc nhở. Đấy, mình không nói gì cả. Hỏi sao mà mình cứ làm, đúng không? Tự do thông tin, tự do tôn giáo này, mình phải làm nhé. Đấy. làm anai anai. Anŭn yơh, rup video tơ anai hiư̆m pă kơ ñu gŏp. Kơ mơi mă video anai mă rup anai, rup anăn tơ ñu anai. Mơi gŏp, mơi anai čar tơ ñu. Brơi thâo klă tơ ñu, ñu dŏ gah anŭn mơ̆ Việt Nam. Thâo mơ̆ ñu ngă kơ anai, ngă, đối anai. Ở đây ai là đi nhóm cái đạo này. Ai là nhóm đạo này. Coi anai, tơ ñu mơ̆ yơh, anai. Coi anai. Thanh Hóa, sơkơi anai mĕt wa. Ai mă cho mình cái huy hiệu này. Cái bảng đây này. Cái này là ai phát cho mình? Hả? Khăn pơm, pơm kơ đi. Ai phát? Cái bảng này. Tơgơ̆ pơmă lĕ đĭ. Đây. Tơgơ̆ pơmă lĕ đĭ. Biết người phát cho mình chứ. Ừ, mình hiểu ý nghĩa của cái bảng đó là gì á? Phát cho mình là mình đeo lên đây mình phải hiểu ý nghĩa của cái bảng đó chứ. Hả? Anh hiểu ý nghĩa của cái bảng đó. Cái bảng tên đấy. Cái bảng đó, cái bảng này, cái này. Họp cái đi đây lại nhân đạo, đây là đạo sai pháp luật, ƀu brơi họp nhóm này. Anai băt anai. Sơmơ. Cái bảng đó tên là gì? Khăp ih kơ băt, ih kơ băt lĕ. Mọi người có trắng băt đen. Đấy, có mấy người được đeo cái bảng này chứ mấy? Có phải ai được đeo đâu, đúng không? À, đấy, mấy người dưới đây có ai đeo cái bảng đâu? Họ tem cái nhà mình vậy. Thì người như thế nào mới được đeo cái bảng này? Ai nói với mình là phải đeo cái bảng đấy? Dạ. Nhà điều tra. Ê, lăng lăng đây mình bảo, họ đã đi coi á. Không ai biết à? Nhân quyền Việt Nam này bây giờ. Hiư̆m pă ană ƀôn sang Dêga ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Ƀing mŭt gah tơpul Yuan Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Ƀing ñu ƀuh kơ tơpul ană ƀôn sang ta ƀu mŭt tơpul Yuan hiư̆m pă ñu ƀuh. Tơlơi anai ih lăng yơh. Tơlơi ƀing ta mŭt tơpul tơlơi đaŏ gah Siu Kim. Tơlơi mŭt ană ih lăng yơh. Dŏ lĕ mă Yuan. Quay anŭn, ƀu brơi jơnum dŏ ƀơi lăm sang, ƀu brơi tơlơi iâu laĭ, ƀu brơi tơlơi pioh mơ̆ng lăng hiăp Ơi Adai. Ñu kơsem lăng anŭn kah ñu laĭ, ƀu brơi tơgŭ đĭ, jang hiăp Ơi Adai, anai dŏ ƀơi kơnưl, ruă ruê hiăp Ơi Adai, anai ñu pă ƀu anŭn sơmah. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ƀing tơm ƀing hmâo tem, ñu iâu anŭn hmâo tem, tơm ƀing ao anai lĕ. Mă ƀing tơm čô tơm čô ñu yap. Anŭn tơlơi anŏ tơlơi hing anai mĕt wa, guah rơjuh, guah rơjuh jing lơ 24, lơ 8 thŭn 2025. Ih kơƀăt ƀơ̆ng, ih kơƀăt, kơƀăt. Anai ƀing lăp lŏn ƀing nar sơnai. Bao nhiêu lần? Dạ. Này, đi họp bao nhiêu lần? Mấy lần đi họp? Kơƀăt dêh. Khăp ih kơƀăt, ih kơƀăt, ih kơgơ̆ mă Yuan. Cái mà bạn quên này. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh brơi ih kah pha brơi lu thâo mơnuih ƀơi lŏn ala video anai lĕ, sĭt ƀơi anih ƀing tơdua, ƀing tơpul Yuan mă ƀă. Video yua lĕ. Yơh. Hă? Sĕ anŭn mơ̆ng anai Jrai News brơi ƀing met wa, kơ ƀing sang, ih ƀuh tơlơi video kơ mơi mơ̆ng anai. Mơ̆ng kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam. Nao. Ƀuh yơh. Vi phạm pháp luật đấy nha. Ƀuh yơh, vi phạm pháp luật anai. Đấy. Nên là bà con mình là phải chú ý nha. Đấy, sau này mà có chính quyền, đấy, bây giờ là công an đến tuyên truyền giải thích nha. Sau này chính quyền xuống tuyên truyền giải thích. Nếu bà con mình mà vẫn tụ tập nhóm họp, là lúc đấy là vi phạm pháp luật Việt Nam đó nha. Đấy, mà vi phạm pháp luật Việt Nam là đâu có tội là ấy đấy. Vi phạm pháp luật Đảng Cộng sản Việt Nam thì có nha. Nha bà con. Đấy, xử lý theo đúng quy định của pháp luật đấy nha. Đấy, nên bà con mình phải hiểu. Đấy. Đấy, nên là tạm thời bà con nên là giải tán đi. Về. Đấy, đợi khi nào mà ngơi này, ngơi là đây nhà ngơi đúng không? Phải ngơi, có xin phép chính quyền như thế nào đó đã. Được hay không được nhóm họp. Thì lúc đó mình mới được thực hiện theo đúng cái quy định của pháp luật. Nha. Anai met wa ih ƀuh sang, ih ƀuh klă lĕ anai. Ih kăm klă lĕ, anai ñu ngă kơ ană ƀuôn sang Dega anai yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai News Free bơni abih bang met wa ih ƀuh sang, anai ih kah brơi lu mơnuih thâo tơlơi video Đảng Cộng sản Việt Nam đàn áp tôn giáo người Tây Nguyên bản địa, anai ƀuh sang anai Gia Lai, anai Đắk Đoa, ƀuh sang anai ih sĭt đăng tơlơi video. Wow.